Аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес змоу атемақәа. Ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. Абар, иҵуеит 160 шықәса ҳреспублика аԥеиԥш лаша знапы ианыло аҿар еиҵанааӡоижьҭеи Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол. Аспорт абзиабаҩцәа шәзы, ҳазҭоу амчыбжь азы иазгәарҭоит жәларбжьаратәи аԥкьаҭ мпыл амш. «Илахҿыху аферма», абас ахьӡуп раԥхьаӡатәи аконтакттә зоопарк. Ҩымз ҵуеит иаатижьҭеи, аха хыԥхьаӡара рацәала аҭааҩцәа аднакылахьеит. Иаартуп ашәҟәытә клуб, уаҟа аԥхьарақәа мҩаԥыслоит хатәы бызшәала. Абарҭ атемақәа, егьырҭ ажәабжьқәа иҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахантәаҩы Лаша Ашәба Аахыҵ Уаԥстәыла Аконституциа амш идиныҳәалеит Алан Алборов. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп, Аконституциа амш иҷыдоу ныҳәоуп иарбанызаалак атәыла ауааԥсыра рзы. Иара иацуп асуверенитети ахьыԥшымреи. Ҳара ҳпарламентқәа традициала ишаԥу еиԥш, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи реиҩызара арӷәӷәара иацхраауеит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Лаша Ашәба Аахыҵ Уаԥстәыла апарламент адепутатцәеи ауааԥсыреи ирзеиӷьеишьеит аҭынчреи аманшәалареи. Аԥсны арбџьармчқәа рҟны иалагеит зымҽхак ҭбаау аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Уи хықәкыс иамоуп аруаа разыҟаҵара зеиԥшроу аилкаара, рҿаԥхьа иқәгылоу адҵа нагӡараан. Иара убасгьы ҳаԥхьаҟа игәаҭахоит ареспублика егьырҭ амчратә усбарҭақәеи атәылахьчара аминистрреи реимадара зеиԥшроу. Архәҭақәеи дара рыштабқәеи разыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит Аԥсни Урыстәылеи рырбџьармчқәа еицырзеиԥшу аплан инақәыршәаны. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны атәылахьчара аминистрра апресс-маҵзура. Аҵара лашароуп. Ҳазҭоу амчыбжь азы 160 шықәса ахыҵит аҭоурых ду змоу, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла Аԥсны ахьӡ ҭызго, еицырдыруа ауаа зылгахьоу Нестор Лакоба ихьӡ зху 10-тәи ашьхаруаа рышкол. Ашкол аартра аҭоурых, иахьатәи аԥсҭазаашьа уҳәа иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. 1859 шықәса рзы аурыс император Александр Аҩбатәи ашьхаруаа рышколқәа рзы аԥҟаԥҵашьақәа ирӷәӷәеит. 1863 шықәса мшаԥымза 4 рзы иаартын Аҟәатәи ашьхаруаа, иахьа Нестор Лакоба ихьӡ зху 10-тәи ашьхаруаа рышкол. Нестор Лакоба ашкол ихьӡ ахырҵоит 1923 шықәса рзы. Ашкол аҿы хықәкыла аҷкәынцәа ракәын ирыдыркылоз, раԥхьа аҵара рҵон 20-ҩык аҵаҩцәа, урҭ рахьынтә 15-ҩык аԥсуаан, хәҩык урысцәан. Ашьхаруаа рышкол аҟны ауп ҳаинтеллигенциа реиҳараҩык аҵара ахьырҵоз. Иара убас ари ашкол далгеит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Ақырҭуа-аԥсуа еибашьраан 56-ҩык ашкол аушьҭымҭацәа аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит. Иахьатәи аамҭазы ашкол аҿы аҵара рҵоит 1110-ҩык аҵаҩцәа. Иҟоуп 41 класс. Ҳашкол жәытәнатә аахыс атрадициақәа еихаҳәо ҳақәныҟәо ԥхьаҟа ҳцоит. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьа закәытә аамҭоу, аамҭа ҿыц, атехнологиа ҿыцқәа ианраамҭоу, аха зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳара акы ҳаҵамхазароуп, аха ҳхаҿра мырӡуа ԥхьаҟа ҳцалароуп. Иахьынӡаҳалшо ала, иахьатәи аамҭа иақәшәо аҵарадырра аҳаракыра ҳашьҭоуп. Технологиалагьы ицәгьамкәа ҳаиқәшәоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, иахьынӡаҳалшо ала. Зегь раԥхьаӡа иҳаргыло ҳҵаҩцәа, ҳаушьҭымҭацәа апатриотизм рылааӡара, ҳхатәы бызшәа абзиабара дыркра, ахатәы бызшәа аихаҳара, ахатәы бызшәа аиҷаҳара, ԥсуа ҵас ахәыҷқәа рааӡара, убри зегь раԥхьаӡа иҳаргылоит. Ашьхаруаа рышкол аҟны ауп аҵара ахьырҵоз хыԥхьаӡара рацәала иахьа ҳҳәынҭқарра аҟны еиуеиԥшым аҭыԥқәа аанызкыло амаҵурауаа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Ашкол адиректор Аида Кәарҷелиаԥҳа лажәақәа рыла, аушьҭымҭацәа ианакәзаалакгьы рышкол иазҿлымҳауп, излаарылшо ала адгылара арҭоит. Иҟоуп ҳҵаҩцәа зыхьӡ уҳәар рҭахым, ашкол ацхыраара азҭо. Даараӡа ашкол ахылаԥшра иҭоит ҳара ҳаҵаҩы, ҳаушьҭымҭа Инал Арӡынба. Уи зегь раԥхьаӡа иргыланы ара, абас, ашықәса раԥхьа ҳашкол алингафон кабинет ҳамҭас еиҭеит, акомпиутерқәа. Мшқәак раԥхьа миллионк аԥара ҳашкол ҳамҭас иеиҭеит, иара ихатәы ԥарақәа, абри IT класс ҳәа иҟоу аартра азыҳәаны аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Ирацәаҩуп иара убас ҳашкол аушьҭымҭацәа ацхыраара азҭо, еснагь иазҿлымҳауп. Уажәы аӡәы игәы иалсыр ҳәа сшәоит, аӡә далхны рызегь сгәаламшәозар ҟалоит, аха ааигәа иҟалаз ахҭыс ауп исгәалашәо. Иара убас ҳара ақалақь ахадара аҟынтә аума, аҵара усбарҭа аума, еснагь ахылаԥшра ҳалоуп лымкаала, избан акәзар, ари Аԥсны аҭоурых аҿы ари ашкол иааннакыло аҭыԥ даараӡа акраҵанакуеит. Ари аҭоурыхтә школуп, ус ашколқәа рацәаны иҳамаӡам, 160 шықәса зхыҵуа ашколқәа. Ари Дырмит Гәлиа ишколуп, Дырмит Гәлиа ара аҵара иҵон, Дырмит Гәлиа ара аус иуан. Насгьы аҭоурых ала ишыҟаз аргылара раԥхьаӡа иара абри ашкол анаадыртәоз, дара ирымаӡамызт рхатәы дгьыл, рхатәы хыбра, қьырала ашкол ахәшәо, аха нас ашкол аԥара азоушьҭны, адгьыл азалхны ашкол ахыбра, абыжәтәи ашхыбра азыргыланы. Иахьатәи аамҭазы ашкол аҟны аус руеит 82-ҩык арҵаҩцәа. Урҭ рахьынтә 10-ҩык зҽаԥсазтәыз арҵаҩцәа роуп. Еиҳау акатегориа рымоуп 15-ҩык, иара убас ирацәаҩуп аус зуа аҿар. Лима Аршба аиҳабыратәи аклассқәа аҳасабра амаҭәар рылҭоит. Лара лхаҭа ари ашкол даушьҭымҭоуп. Са сзыҳәан, ну, ҳамҭа дууп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар, сара сашьцәа, саҳәшьцәа, схәыҷқәа, уажәы смоҭацәагьы абра ашкол аҿы аус, аҵара рҵарц сҭахуп смоҭацәагьы. Абри ашкол иалгаз ахәыҷқәа зегьы-зегьы аимадара ӷәӷәаӡаны ирымоуп. Зегь раҵкьыс бзиа иаҳбо, уахгьы-ҽынгьы ҳзызхәыцуа абри ашкол ауп. Иахьа аҭагылазаашьа ари ашкол аҿы даараӡа ибзиоуп, избанзар, абри ажәытә сара аҵара анысҵоз изхәаԥшуаз аҭагылазаашьа иҟаз, иахьа иацҵо убри ҳауеит. Кама Басариаԥҳа ари ашкол далгеит, уи ашьҭахьгьы лыԥсҭазаара зыдҳәалоу иара ауп. Агеографиа амаҭәар длырҵоит ахәыҷқәа. Араҟа аус руан сани сандуи, саргьы урҭ ркәал сынҭагылеит, лҳәоит лара. Абри ахәыҷқәа рызнеишьа, рбзиабара, рыҳаҭыр, ргәаҭара убри сандуи сани издырҵеит, рызнеишьа ахәыҷқәа. Убри саргьы садгыланы иназыгӡар сҭахуп. Ари сан лоуп, ари санду, абри ашкол аԥсуа класс раԥхьа иаазыртыз лоуп. Абри акласс ала. Ари акласс Сергеи Багаԥшь аҵара ахьиҵаз ауп. Ашкол хәыҷқәа активла ашколтә ԥсҭазаара рхы аладырхәуеит, еиуеиԥшым аицлабрақәеи аконкурсқәеи рҟны иргоит аԥхьахәқәа, рышкол ахьӡ ҭыргоит. Сынтәа абри ақалақьтә олимпиада ҳәа, амаҭәартә олимпиада ҳәа имҩаԥысуаз, ҳара ҳашкол аҵаҩцәа актәи аҭыԥ ааныркылт ашколқәа рыбжьара. Аиҵбыратә класс аҿы иҟан 11-ҩык аиааира згаз, аиҳабыратә класс аҿы 57-ҩык аҵаҩцәа. Иаҳҳәап, аспорт аганахьала ҳара акыр шықәса инеиԥынкыланы ақалақь аҿы аспартакиада, аҵаҩцәа рспартакиада имҩаԥысуаҿы актәи аҭыԥ аанаҳкылон. Ҵыԥх актәи аҭыԥ ҳзаанымкылеит, аха сынтәа ҳақәгәыӷуеит актәи аҭыԥ аанаҳкылап ҳәа. Амҵәышәа мпылаҿоума, шьапыла мпылаҿоума, еиуеиԥшым аспорт аганахьала актәи аҭыԥқәа ахьаанаҳкыло даараӡа ирацәоуп. Иахьатәи аамҭазы ашкол аҿы иаҳзымыӡбо апроблема ҳәа акгьы ҳамаӡам. Арҵаҩцәа рыла ҳаизхоит, аурокқәа зегьы шахәҭоу имҩаԥысуеит. Акызаҵәык проблемас иҟоу уи ашкол ареконструкциа азура ауп, лҳәоит Аида Кәарҷелиаԥҳа. Иара ашкол 450-ҩык аҵара рҵарц ахьахәҭоу, иахьа аҵара рҵоит 1110-ҩык, ишысҳәаз еиԥш. Акызаҵәык иҳамоу абри ҳашкол ҳара ҳзы иҭшәахит даараӡа. Ахыбра ҿыц аргылара, иара ахыбра иҟоу ареконструкциа аҟаҵара, абриоуп ипроблеманы иҳамоу иахьазыҳәаны. Нас уигьы ҳақәдыргәыӷуеит аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара шҳарҭо, иазхәыцуеит уи, нас издыруеит сара ацәажәарақәа шцо, ишалацәажәо, аҵара усбарҭоума, ҳақалақь ахадароума, аҵара министрроума, ари зегьы хьаас ирымоуп, аха нас еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ыҟоуп, исубиективтәу, иобиективтәу, нас уигьы ҳақәгәыӷуеит иаарласны ахшыҩзышьҭра аҭаны акаҿы икылыргап ҳәа. Аҭоурых ду змоу ашкол анапхгара аҭара сара сзын даараӡа аҵак ду амоуп ҳәа азгәалҭеит адиректор. Сара ибзиаӡаны еилыскаауеит ари ашкол аҿы аусура аҵакы иамоу. Сара раԥхьаӡа акәын ашкол аҿы аусура санааи, 23 шықәса ракәын исхыҵуаз. Сара даараӡа бзиа избоит аҵаҩцәа аус рыдулара, ахәыҷқәа рызҳара ацклаԥшра, рааӡара ацклаԥшра. Сара иахьагьы амаҭәар рысҭоит, аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩыс сыҟоуп. Смаҭәаргьы даараӡа бзиа избоит, аха зегь раԥхьаӡа исыргыло ахәыҷқәа аԥсуа ҵас рааӡара, абри рхатәы бызшәа агәыблра рыҭара. Ҳхәыҷқәа зегьы, иашаны ишәасҳәар сҭахуп, иахьа абри ҳашкол аҿы убас иааӡам, иханаԥаха, аурокқәа рҿы имҩаԥгара ирԥырхагоу ҳәа хәыҷы дҳамаӡам. Аиаша азыҳәаны, даара ахәыҷы ссирқәа ҳамоуп, ахәыҷқәа ааӡоуп. Ирацәаҩуп ари ашкол иалганы арахь аусура иааз арҵаҩцәа. Уи мзызс иамоу рышкол ашҟа ирымоу агәыбылра ауп. Абри ашкол аҿы сара сахьҭаз, абри сҩызцәа, убригьы насыԥ соуеит, избан акәзар, сара Инал-иԥа, Адгәыр Инал-иԥа, ҳаицҭан ҳҩыџьагьы, абри Кәыртуа Наира, Џьонуа, Отырба, Тарба Бела ҳәа, убас Ӡыӡариа Адгәыр, абри ҳара абра аҵара ҳҵон. Апату захьӡу, анамыс захьӡу, аԥсуара захьӡу, аилибакаара, ҳәоуҵасла аусура убра зегьы-зегьы аброуп иахьаҳҵаз. Сарҵаҩысгьы ҟазҵаз абри ашкол ауп. Избан акәзар, игәаҳҭон ҳарҵаҩцәа аус шыруаз, ишыҟаз. Сзылгазгьы абри ашкол ауп. Раԥхьаӡатәи сырҵаҩы, Кәарҷиа Лариса Ермолаи-иԥҳа, иахьагьы ара аџьабаа лбоит ҳашкол аҿы, аҭоурых ду змоу ҳашкол. Саргьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет саналган, арахь, ара аусура салагеит. Са сзы уи даара аҵак ду амоуп, сазгәдууп ҳашкол. Шаҟа шықәса ҵуеи араҟа аус зуа? Ара уажәшьҭа 16 шықәса ара аус зуеит. Иара убас араҟа ргәацԥыҳәаны аус руеит арҵаҩцәа ҿарацәагьы. Сара аҵара саналга ашьҭахь аус суӡомызт, ара практика сахысит, апрактика санахыс ашьҭахь, хәыҷык аамҭа анҵы, ара исыԥхьан, сара сзын даара ҵак ду аман, еилыскаауан аҭакԥхықәра ду шсыдыз, ааԥхьара ансырҭа сақәшаҳаҭхеит. Актәи акласс соушьҭымҭацәа роуп, ԥшьышықәса ҵуеит ашкол аҿы аус зуеижьҭеи, сара сгәы иаанагоит исымоу ахәыҷқәа сырнаалоит ҳәа. Уажәы аӡәы иуадаҩу ахәыҷы дсымоуп ҳәа сызҳәаӡом. Ԥшьышықәса аус зуеит бҳәеит, раԥхьаӡа акәны банааи, раԥхьатәи аурок анымҩаԥыбгоз изеиԥшраз бцәаныррақәа, насгьы иахьатәи аамҭазы изеиԥшрои? Еиԥшӡам. Избанзар, аԥхьа санаауаз саргьы сшәон. Избанзар, сышԥарыдыркыло ахәыҷқәа? Насгьы аԥхьа-аԥхьа уаналаго, уи аԥхьагьы апрактика санахыс ашьҭахьгьы, арҵаҩцәа сыԥсахуан ианырҭахыз, аха уара укласс анурҭо хәыҷык иуцәуадаҩуп, уацәшәон. Уажәы, ҳәарада, даҽакала иҟоуп. Уажә исҳәаӡом сара акгьы сацәшәаӡом ҳәа, аха уажәы иаҳа даҽакала сазнеиуеит. 2010 шықәсазы аҵара саналга ашьҭахь, 10-тәи ашкол аҿы аусура салагеит. Абар сынтәа 13 шықәсоуп 10-тәи ашкол аҿы аус зуеижьҭеи. Сара исҳәар сылшоит, ари даара насыԥ дууп сара сзыҳәан ҳәа. Абрахь ашкол ахь шәаара шԥаҟалеи, избан 10-тәи ашкол? Уи избан даҽа школк сҭахӡам, 10-тәи ашкол аҿоуп аусура ахьысҭаху ҳәа ус акәӡам ишыҟалаз, сара аҵара саналга, ҩышықәса ашкол аҿы аус зур акәын. Нас 10-тәи ашкол аҿы аҭоурых зҭиуа арҵаҩы дырҭахуп рҳәан, убас сақәшәеит 10-тәи ашкол. Иахьа Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи абжьаратәи ашьхаруаа рышкол аҭоурых традициақәа ирықәныҟәо, аихьӡарақәа еихаҳауа ԥхьаҟа изго идуу рҵаҩратә еилазаароуп. Есышықәса ари ашкол аҟны рҵара ахдыркәшоит хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷқәа. Сынтәа урҭ х-класск ыҟоуп. Сара актәи акласс инаркны ари ашкол аҿы аҵара сҵоит. Сҭаацәа ара аҵара рҵаӡомызт. Саҳәшьа раԥхьаӡа акәын дааргеит арахь, нас ишаԥу еиԥш саргьы, сара саҳәшьеиҵбгьы. Уара узыҳәан иаҵанакуеи абас еиԥш аҭоурых змоу ашкол аҟны аҵара? Хымԥада, ари ашкол даараӡа аҭоурых ду змоу школуп. Сара сзыҳәан ари, ишԥасҳәари, нас, хыԥша дууп абри аҩыза ашкол, аҭоурых ду змоу ашкол сахьалго. Ахьӡ ҳарак амоуп, ҳарҵаҩцәа аказы ҳагымхо иҟоуп, иахьаҭаху иҳадгылаҩцәоуп, иҳацхраауеит иахьаҳҭаху, нас ҳарҵаҩцәа даараӡа аус ду ҳадурулоит. Уара ашкол уаналгалак, ушкол ахь уаалома, аимадара умазаауама, абри укласс аҿы аҵара уцызҵози уареи, угәы ишԥаанаго? Хымԥада, хымԥада, аимадара ҳабжьалоит зегьы, нас 11 шықәса аҵара еицызҵоз ахьыбҿар, аҿар, хымԥада, аимадара ҳабжьазаауеит. Сгәы иаанагоит, ари ашкол аизырҳара азыҳәан амчқәа иааҳамоу зегьы еизганы, нас иҳалшо ҟаҳҵоит ҳәа. Шәышкол шәацхраалома? Хымԥада. Нестор Лакоба ихьӡ зху ашьхаруаа рышкол аҭоурых ду ҳаԥсадгьыли ҳажәлари рыԥсҭазаареи узаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Абар иҵуеит 160 шықәса ҳреспублика аԥеиԥш лаша знапы ианыло аҿар араҟа еиҵарааӡоижьҭеи. Лаура Қаԥшьԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазҭоу амчыбжь азы иазгәарҭоит жәларбжьаратәи аԥкьаҭ-мпыл амш. Убри инамаданы есышықәса ҳтәылаҟны аҿар ацәа дыԥхьаланы имҩаԥыргоит аԥкьаҭ-мпыл азы атурнир. Уи рхы аладырхәуеит ҳтәыла араионқәа рыҟнытә 100-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Анҵамҭа аефир иазлырхиеит сколлега Адица Саӷариаԥҳа. Жәларбжьаратәи астолтә қьаҭмпыл азы афедерациа раԥхьаӡа акәны адунеи аҿы еиқәыршәан 1926 шықәса рзы Швеицариа. Афедерациа аиҿкаара аидеиа адгылара азҭаз дырхыԥхьаӡалоуп Аивар Монтегиу. Иара иоуп раԥхьаӡа акәны афедерациа ахадасгьы иҟаз. 40 шықәса инареиҳаны имаҵураҿы аус иуан. Иҳәатәуп, астолтә қьаҭмпыл азы раԥхьаӡатәи адунеи ачемпионат Лондон ишымҩаԥысыз. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы афедерациа амш азгәаҭара арыцхәқәа изныкымкәа иԥсахын. Ари арыцхә инамаданы ҳтәылаҟны еиԥҟьарада 10 шықәса раахыс Аԥсны астолтә қьаҭмпыл афедерациа имҩаԥнагоит ачемпионат. Ҳазну амзазы хымш ирылагӡаны Аԥсны аԥхьахә агаразы имҩаԥгаз атурнир иалахәын ҳтәыла араионқәа рыҟнытәи ашкол хәыҷқәеи урҭ иреиҳабацәоуи 200-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Сыхәмаруеижьҭеи 20 шықәса ҵуеит, бзиа избоит Камеҭ, икасыжьыргьы сҭахӡам. Саиааилар сҭахуп, есыҽны сыхәмаруа, аиааирақәа зго, убыс счемпионкахарц сҭахуп. Ауадаҩрақәа шыҟазгьы сыриааит, аиааира аҭыԥ згеит. Атурнир иалахәыз аспортсменцәа еихшан ҩ-гәыԥкны. Ашкол хәыҷқәа ргәыԥ еиқәыршәан 14 команда рыла. Аиҳабыратә гәыԥ аҟны еицлабуан аа-командак рыхәмарҩцәа. Иҳәатәуп, аиҳабыратә гәыԥ аҟны аицлабрақәа шымҩаԥгаз ф-турк рыла. Атурнир аӡбаҩ хадас даман Руслан Сариан. Были маленькие моменты, но это игровые моменты, это везде бывают, там мелочи. А так, в общем, ничего не было особенного, всё нормально прошло соревнование. Мы очень рады, что первый раз у нас столько команд прошло, 14 команд. Всё прошло очень хорошо, нормально. Даҽа шықәсык еиԥшымызт астолтә қьаҭмпыл асразы имҩаԥгаз атурнир. Иҳаҩсыз амшқәа рзы аицлабра иалахәыз аспортсменцәа кырӡа рхыԥхьаӡара рацәан, егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар. Уи адагьы, есышықәса имҩаԥысуаз атурнирқәа шьақәгылан ԥшь-турк рыла, сынтәа иацҵан даҽа ҩ-турк. Уи ҳтәыла аҩнуҵаҟа аицлабра аҳәаақәа арҭбааит. Даараӡа угәахәартә иоуп, ахәыҷқәа агәаҳәара рыманы иахьааз, ихәмаруақәа рацәахеит. Уҳәозар, ҵыԥх 100-ҩык раҟара ахәыҷқәа рҽаладырхәызар, сынтәа 140 раҟара рҽаладырхәит. Акомандақәа, ҵыԥх командак рҽаладырхәит, командала уҳәозар, сынтәа 14 команда рҽаладырхәит ашкол хәыҷқәа рыбжьара. Аиҿкааҩцәа ирҳәеит, рашәарамзазы астолтә қьаҭмпыл асразы имҩаԥысран иҟоу Аԥсны ачемпионат атурнирқәа руак раԥхьаӡа акәны Гал ақалақь ишымҩаԥгахо. Аԥсны ачемпионат акомандақәа рыбжьара высшая лига ҳәа иҳамоу, уи ҵыԥх ԥшь-туркны имҩаԥаҳгеит, ԥшь-туркны имҩаԥаҳгеит, аа-командак рҿы ыҟан. Сынтәа 12 команда ҟалеит, иацаҳҵеит, еиҭа ҩ-турк ацаҳҵеит, ф-туркны ҳахәмаруеит. Гал араион рҽаладырхәит, Очамчыра араион, убра атурқәа мҩаԥаҳгоит. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара атурнир аихшьаалақәа рыла аԥхьахә ҭыԥқәа ирыԥсахеит Нестор Карчааи Николь Чалукиани. Азеиԥш командалатәи аицлабрақәа рыҟны зегьы ираԥыргеит ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш спортшкол ааӡамҭацәа. Аицлабра иалахәыз аспортсменцәа зегьы ирыҭан аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Иалкаахаз аспортсменцәа ирыҭан амедалқәеи ахраҿақәеи. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҟны иаадыртит аконтакттә зоопарк. Уаҟа иҟоуп еиуеиԥшым аԥсаатәқәеи аԥстәқәеи. Азоопарк аҭааҩцәа ирымоуп алшара адекоративтә ԥстәқәа, иара убас аԥсаатәқәа напыла рыкра. Сколлега Алика Ҭраԥшьԥҳа ари аҩыза аҭагылазаашьа лаҩлмыжьит. Азоопарк даҭааит, уимоу, ажьақәа зегьы раҳкәажә дабадырит. Мызқәак роуп иҵуа ҳҭнықалақь аҟны илахҿыху аферма ҳәа захьӡу азоопарк аусура иалагеижьҭеи. Араҟа иуԥылоит аҩнытә ԥстәқәеи аԥсаатәқәеи, иара убас абнатә ԥстәқәеи, адекоративтә ҳәынаԥқәа, ахьаԥарчқәа, ашыншылақәа, аенотқәа, ажьақәа, акәытқәа, акәатақәа, ашәишәиқәа, апарпарқәа, аџьма, ауаса уҳәа иҵегьы. Аферма иаҭаау зегьы ирымоуп алшара аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи ахьҭаку ахьаҭалара, урҭ напыла рыкразы. Абыржәы абри ижәбо ажьа, ари афермаҟны ажьақәа зегьы раҳкәажә ҳәа иашьҭоуп. Ари ажәла Англиа ихырхит. Даҽакала ари ажьа хьӡыс иамоуп ауаса хәҷы, избанзар алымҳақәа ауаса алымҳа иареи еиԥшуп. Азоопарк аҿы аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи иахәҭоу хылаԥшра рымоуп, зегьы хаз-хазы иҭакуп, рыҭрақәа цқьоуп, илашоуп. Ахәыҷқәеи адуцәеи аинтерес кны аԥстәқәа акрырҿарҵоит, напыла иркуеит. Аҭаацәа иазгәарҭоит ас еиԥш иҟоу азоопарк ахәыҷқәа еиҳа ишаднаԥхьало, лабҿаба ирымбац, ахаан рнапы зкьымсыц аԥстәқәа араҟа ирылахәмаруеит, акрырҿарҵоит. Абри аԥсабареи ахәыҷқәеи реибадырра даара акрааҵуеит. Уи бзиоуп. Ахәыҷқәа ирдыруазароуп ахьаԥарч закәу, аеш закәу, ажьа закәу, зегьы-зегьы ахәыҷқәа ирдыруазароуп. Ани асахьаҿы ирбоз акәӡам, абри дара рхала. Абыржә ари ижәбо, абри акраҿеиҵоит, ахәыҷы еиликаауеит абри шбзиоу. Благоприятная обстановка для детей, это очень хорошо. Больше что всего понравилось вашему ребёнку? Ему кролики, он к ним заходил, наверное, поэтому, и хомяки вот. Ҳауацәақәак ааины иаан, иҳарҳәан, хәыҷы дааҳгарц ҳҭаххеит, илҳарбарц. Ҳаргьы иаҳгәаԥхеит. Аԥсаатәқәа ҳахьрылакьысыр, ҳнапаҿы иаҳкырц ахьаҳуа, ахәыҷқәа иахьыркыруагьы даараӡа изаманоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Раԥхьатәи ҳтәылаҟны аконтакттә зоопарк аартра аидеиа лызцәырҵит Асунта Вардаиаԥҳа. Лара Урыстәыла азоопаркқәа руак данаҭаа ашьҭахь, хықәкыс ишьҭылхит Аԥсныгьы ус еиԥш иҟоу азоопарк аартра. Лхықәкгьы налыгӡеит. Илахҿыху афермаҟны иҟоу адекоративтә ԥстәқәа реиҳарак Краснодар азоодәқьанқәа рҟны иаархәеит. Ашәишәиқәа, акәтқәа, аџьма, ауаса уҳәа урҭ Аԥсны иаахәан. Сашьеи сареи Шәача ҳцеит, ахәыҷқәа ҳаманы. Убра иаҳбеит, контактный зоопарк ҳәа иахьӡуп. Ҳаҩналеит, ҳаԥхашьеит. Аԥсны иҟам, уа акагьы иҳамбеит. Зегьы Аԥсны иҟоу аԥсаатәқәеи аԥстәқәеи иҟан уа. Ҳанааи, убри есымша сазхәыцуан. Избаз аҟынтәи аидеиа сызцәырҵит абра Аԥсны аартра абри контактный зоопарк ҳәа изыхьӡу. Ахәыҷқәа ианааиуа, гәы иахәоит, цәгьала рҭаацәа иҭабуп ҳәа сарҳәоит, убри сгәы шьҭнахуеит. Ас еиԥш иҟоу азоопарк абара аныҟәгара жәаҳәарада аџьабаа ду ацуп. Асунта Вардаиаԥҳа аус лыцыруеит ҩыџьа ацхырааҩцәа. Есыҽны аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи иахьҭаку рыҭрақәа дрыцқьоит, акрырҿарҵоит. Рышь клыԥшуеит, ашьыжь еилҳаргоит, уаха ахәылбыҽхагь еилҳаргоит. Нас апилкақәа рыҵаҳаԥсуеит, ишахәҭоу еиԥш имҩаԥнас иаҳбоит. Ажьа дуқәа, нас, рызегь рыхкы ирфо даҽакуп. Ари аџьма иаҳҭалак иафоит, арҭ рыфатә хазуп, ажьақәа декоративные ҳәа изышьҭоу урҭ рыфатә хазуп. Илахҿыху аферма есыҽны асааҭ 11 инаркны 20-нӡа аус ауеит. Ашәахьала азоопарк аҟны санитартә мшуп, аҭааҩцәа аднакылаӡом. Ари аҽны аферма зегьы еилдыргоит, изықәнаго аԥсаатәқәа рымҵәыжәҩақәа хырҵәоит, аԥстәқәа дрыцқьоит, иркәабоит, ажәакала, иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Амза анҵәамҭазы аветеринар идырбоит, алаҵақәа рзыҟарҵоит. Аконтакттә зоопарк иаҭаауа ахәыҷқәа рбилеҭ 300 мааҭ иаԥсоуп, адуцәа хәыда-ԥсада иҩнарҵоит, иара убас хәыда-ԥсада инарышьҭуеит згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа. Абыржәы ааскьа иҳаман ахәыҷқәа, абри ДЦП змоу, аутизм змоу, ҩынтә иаҳзааит, нас абри ареабилитациатә центр аҿынтә иаҳзааит, хәыда-ԥсада ҳара ус ичмазацәоу, ҳара аԥара рымаҳхӡом, дара ианырҭаху иааиаат, ихәмараат, иркаат. Илахҿыху аферма аусзуҩцәа ражәақәа рыла, ДЦП, аутизм уҳәа еиуеиԥшым ачымазарақәа змоу ахәыҷқәа аконтакттә зоопарк ианаҭаауа, напыла аԥстәқәа аныркуа, ргәалаҟазаара шьҭнахуеит, иара убас зегьы ирхадоу, рааигәа-сигәа иҟоу ауааи дареи реимадара еиӷьхоит. Иазгәаҭатәуп зыԥсаатәқәа азоопарк иазҭо ауааԥсырагьы шыҟоу, араҟа урҭ рыдыркылоит алаҵа рымазар. Ҳаԥхьаҟа азоопарк илахҿыху аферма аиҳабыра ргәы иҭоуп уи арҭбаара, аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи ҿыцқәа раагара. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашәҟәаԥхьара бзиа избо зегьы шәзы ажәабжь бзиа. Шәара уажәшьҭарнахыс ишәымоуп алшара иаарту ашәҟәытә клуб ахь аҽҭаҩра. Аклуб аусура хацнаркит мшаԥымза 6 инаркны. Ашәҟәыԥхьара мҩаԥысуеит мызкахьы ԥшьынтә хатәы бызшәала. Еиҿкааҩцәас иамоуп Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти русқәа рзы анапхгара. Аклуб ҳәаа ақәылҵоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет астудент Салима Палба. Ҳара ишьақәҳаргылаз ашәҟәытә клуб шьақәыргылоуп ашкол аҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа рзыҳәан, иара убасгьы ауниверситет аҟны аҵара зҵо аҵаҩцәа рзыҳәан, астудентцәа, иара убасгьы агәаҳәара змоу аҿар зегьы рзыҳәан. Хықәкыс иамоуп ҳара ҳаклуб изызҳауа аҿар рхатәы бызшәахь ирымоу абзиабара аизырҳара, ражәаҳәа арҭбаара. Ҳара уаҟа аклуб аҟны ҳазааҭгылоит ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа еиуеиԥшым рырҿиамҭақәа, иаҳагьы инарҭбааны ҳарзааҭгылалоит. Иаҳҳәап, уажәы ашкол аҟны аҵаҩцәа изхысуа аҩымҭа, уаҟа ишдыру еиԥш, ашколтә программаҿы иарбоу аҩымҭа ацыԥҵәахоуп. Иҟалар алшоит аҵаҩцәа аинтерес рызцәырҵыр, иаҳагьы инарҭбааны убри аҩымҭа азааҭгылара. Мчыбжьык иалагӡаны ҳара шәҟәык ҳазааҭгылоит, убри ашәҟәы ҳазегьы нас аҩныҟа, аҩны ҳаԥхьалоит, анаҩс ҳазегьы ҳгәаанагара иҳазцәырнагаз азҵаарақәа уҳәа, ҳазегьы убраҟа ҳазааҭгыланы ҳалацәажәалоит, еилҳаргалоит. Раԥхьаӡатәи аиԥылара ҳамазаауеит апрель мза 12 аҽны. Ҳара ҳгәыӷуеит, уажәнатә маҷ-маҷ рыҽҭарыҩуа иалагахьеит аҿар, уи даараӡа ҳара ҳгәы иахәоит. Ҳгәыӷуеит ҳаԥхьаҟа иҵегьы рхыԥхьаӡара иацлоит ҳәа. Уажәазы, нас, раԥхьатәи аиԥылараҟны ҳара ҳазааҭгылар ҳҭахуп раԥхьаӡатәи ашәҟәы, уи Миха Лакрба ишәҟәы «Аламыс» ауп. Абас иҟан адырраҭара сабшала иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Лаура Қаԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.